Txiv, es twb yuav txog 30 lawm, koj kam no ces muab koj qhab nyiaj rau kuv coj mus yuav, thiab ces khaub ncaws rau kuv thiab yuav ib npaum tshuaj rau kuv kawm ntsej muag yom. Yog kuv laus lawm es ntsej muag dub dub thiab hiam li, yuav txog 30 no ntshe tsam txaj txaj muag rau luag tej, koj muab rau kuv coj mus yuav ib npaum no koj puas kam na? Tej ko ces tsis muaj laij li os, pleev tas los zoo li qub xwb os, nkim nyiaj xwb os. Es luag tej pleev luag tej twb dawb dawb zoo zoo tuaj lawm ne, es kuv dub dub kuv thiaj xav pleev seb kuv puas dawb me ntsis puas zoo yam luag tej no, es kuv thiaj li hais li ntawd rau koj xwb os. Luag tej poj niam tos luag siv los luag paub mus khwv nyiaj los, koj niaj hnub nyob hauv tsev xwb twb tsis paub mus khwv ib txhiab li. Tsuav tsis tas siv siv li os, tsis yuav ces tsis yuav xwb mas. Ua cas yus tsis txawj khwv nyiaj, lawv niam hais li ntawd rau yus ne, ntshe yus yuav siab mus khwv nyiaj cas lauj. Koj txiv, kuv xav rov qab hais rau koj, kuv xav nqa wb ib qho nyiaj pais rub cov tshuaj uas kuv siv ntawd coj los muag li zaum kuv hais koj ntawd no, es thov koj cia kuv ua ib zaug seb ho puas tau na. Tsis tas ua li os, koj yeej ua tsis tau li os. Ab koj txiv, luag tej twb ua tau tau es kuv thiaj xav tias koj cia kuv mus sim ib zaug seb kuv ua puas tau mas na. Luag tej ua es twb tau tau nyiaj, es twb tsis txom nyem nyiaj txiag siv thiab. Koj ua siab loj thiab koj cia kuv mus ua seb puas tau li lub siab xav thiab os na. Npaum cas los koj pheej yuav ua xwb ces kuv tsis muaj pub rau koj ua, kuv txais rau koj ua xwb os. Poob tas ces koj mus khwv los them kuv. Ua tsaug koj txiv, ua koj tsaug ntau, koj tseem kam nyiaj thiab koj tseem qhib lus rau kuv, es koj tseem kam kuv mus nrog lawv ua thiab, kuv ua koj tsaug ntau na. Kuv mam li nco ntsoov li koj hais os. Thaum kuv hnov tsw dab tsi ne, koj puas hnov? Tsw dab tsi na? Hnov tsw thooj yam li thaum yus coj khaub ncaws txog cov niag npab seeb tsau tsau ntawd nkaus yus tsw phem ntawd thiab, hnov nkaus tsw tsw tsog tsawv, koj tsw tsog thiab los? Kuv ces hais tsis tsw tsw tsog mas thiab, tab tom txog caij coj khaub ncaws thiab ces sov los sov tseem txog tej niag npab seeb ntawd thiab ces thiaj li tsw tsw phem mas. Yog mas, yog tias ntshe koj tseem tab tom coj, kuv thiaj hnov tsw, hnov tsw tsw. Kuv xav tias tsw dab tsi no, ntshe yog koj tseem tab tom coj khaub ncaws tseem txog npab seeb thiaj tsw yom. Ub, cov ntawd mas tsw dhau, tsw tau meem txom dhau li os, nyob tau tsw tsw phem thiab tseem tsw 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 tej chaw mos meem txom dhau thiab, nej siv puas thooj ntawd? Tsis hais li os, caij saum no ces yus siv ces tsw los tsw ho tsis zoo nyob li, tsw tsw phem thiab ua rau teb chaws mos ntawd ua pob thiab ces tsis zoo nyob li. Thov tsis paub siv dab tsi thiab. Tias tsis siv los, tsis coj khaub ncaws los kuj ho nyuab nyuab ho coj khaub ncaws los kuj meem txom kawg tiag poj niam na. Tshav ntuj no ces tseem zoog thiab, tseem es nim no ho koj es tseem tsw tsw tsog thiab. Yog kuv ces hais tseem tsw tsw tsog mas, tsw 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 ces tsis paub siv sab tsi ces mus yuav tau cov niag tshuaj los siv los los, rau los haj yam tsw cov niag tshuaj ntawd thiab ces lub sij hawm saum no ces tsw tsw tsw. Yog twb tsis hais nej hnov tsw na, kuv tej hnov tsw na. Xyov tsis paub nrhiav yam tshuaj twg coj los siv kom tua tau tus ntxhiab tsw tsw ntawd, laj paub ua cas li lam nkaus xwb. Yog yus tsw tsw tsog ces tsw tsw txhua hnub txhua hmo rau yus thiab. Lub caij ntuj sov tshav kub no mas tseem haj yam tsw yom, tsw nyaum. Yus tawm tawm hws ces tsw tsw tsw, tsw koj ntshe lub caij ntuj no ntshe nws lo yus tej ris tsho tas ntshe tsw yus tej tsho loj thiab. Yog lub niag caij ntuj no mas nws tsis tshua tawm hws tab sis mas pheej lo lo yus tej niag tsho na ces tej niag tsho loj ces yus hnav ib nyuag lwm xwb los tsw ces twb tsis tau kua ntxhua los yus niam muab coj mus ntxhua lawm. Ho caij ntuj saum no ces nws ho tawm tawm hws nrho thiab ces tsw twb tsw xwb tsis paub nyob. tsis paub ua cas li as. Los tsw tsw koj ces peb muaj ib co tshuaj es zoo tsw tsaug tiag, muab no yus muab tsuag kiag rau ces yeej dua kiag tus ntxhiab tsw tsaug ntawd li ho. No yog yus siv ntau ntau no ces kuj tseem pab yus zoo tu qab no. Yog tias koj tsw tsw tsaug ntawd ces koj kuj siv cov ntawd, siv cov ntawd rau ces koj tsis tsw mas. Seb puas tua tau tus ntxhiab tuag ntawd tiag tiag ces xav yuav xwb tiag, yog tshuaj zoo ntawd na. Cov ntawd ces siv kom du liu reeg kom txaus lub peev xwm tua tau no ces tua lawv tus ntxhiab tsw tsw tsaug ntawd yus siv rau ces yus tsis tsw li os. Koj tsuag kiag ib lwm ob lwm ntawd rau ces nws yeej tsis tsw li, yus tsis hnov tus ntxhiab tsw li ho. Yus lub qhov tso ces nyob qhuav qhawv yeej tsis tawm hws li. Yog tias cov tsw tsaug yam nej mas nws txawm tawm hws qhov tso. Yog zoo mas koj hais yog kuv xav yuav ib lub siv yog zoo ces kuv yuav li ob peb duas reeg siv kom zoo tu qab tiag rau qhov tsw dhau yus tsis paub nyob li na. Siv zoo heev, zoo zoo xwb os ho. No uas koj tseem coj khaub ncaws koj zoo rawv mab Maiv Xeeb xwb los? Yog kuv ces hais tsis tseem zoo rawv cov neeg ntawd xwb mas rau rau teb chaws mos ces tsis paub nyob li as. Tsw los tsw ntxhiab ho, tseem ua rau teb chaws mos no ua pob thiab ces tsis paub nyob li. Seb nej puas muaj dab tsi pab tau. Peb muaj ib lub khob siv zoo zoo xwb os. Koj paub tias thaum ub es kuv hais tsis zoo yam koj mas thaum ub es kuv txug mab Maiv Xeeb rawv xwb es tsau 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 teb chaws mos xoo pob tag ua rau kuv mob tsev tub tag li as. Ces no kuv thiaj li mus yuav cov tshuaj zoo mob tsev tub uas coj los siv, siv tag ces no kuv thiaj li, no nws thiaj hais rau kuv tias kom no kuv ho yuav lub khob coj los siv thiab kom thiaj li tsis tsau cov niag mab Maiv Xeeb ntawd thiaj tsis rov qab mob no ces kuv thiaj yuav tau lub khob los siv zoo zoo siv xwb os, yuav tau ib lub kav kuv txog tav ntuj no li os. No es kuv mam li los nrog lawv muag yom, nrog lawv muag ces kuv yeej siv tas li tas li li xwb os, txhua txhua lub hli los yus siv tag no yus muab cia ces zoo zoo siv, yus siv rau ces yeej tsis tsawm teb chaws mos li ho yeej tsis hnov tsw phem tsw nyoos li os. Siv rau ces kav yus ib hnub ib hnub, tsaus ntuj mas hloov ib zaug ces nws tiam tiam rau yus ho. Yus txawm yuav mus da dej, txawm yuav mus ntub nag tej los nws tsis tshwm liab ploog. Yog tias yus zoo mab Maiv Xeeb mas yog tias yus da dej los yog tias yus ntub nag tej ntawd mas nws tshwm liab ploog yom ces no thiab nws tseem tsw phem khaum khaum teb chaws mos ces kuv thab niam siv ces txij thaum kuv siv kiag lub khob los txog tav no ces kuv yeej tsis hnov tsw li, yeej tsis hnov tsw phem thiab yeej tsis hnov khaum teb chaws mos li. Zoo zoo siv xwb. Yog zoo mus ntawd no xav yuav ib siv tiag, rau qhov tias yus siv tej niag npab Maiv Xeeb ntawd, ua ib yam koj hais tsis zoo nyob li. Ib co ntub nag ces nws ntub tas li ho, nkaus tsis zoo nyob li. Yog zoo mus koj hais ces xav yuav ib lub coj mus siv seb puas zoo tiag. Zoo zoo xwb os, es no kuv mam li muab rau koj saib. Kuv twb muaj, kuv los nrog lawv muag ces kuv twb nqa tau ib co khob ntau los muag. Kuv muab koj saib zoo zoo siv xwb os, siv cov no thiaj tsis khaus khaus teb chaws mos thiab thiaj tsis meem txom rau yus li. Ces koj kuj pem nqa tuaj kuv saib cov zoo cas kuv yuav ib lub mus siv sob. Lub no koj saib peb, lub no yog lub no zoo tsis tso ib lub me no siv zoo tiag tiag, koj tsuag kiag ib lwm ces, tsuag kiag ib lwm ces tus ntxhiab tsuag tsuag ntawd tsis muaj li ho, ho yus qhov tso ces qhuav qhawv. Ho lub no ces yog lub khob, lub kuv hais koj ntawd siv thaum coj khaub ncaws no siv zoo tiag tiag li os. Koj paub tias thaum es kuv tsis tau siv no, kuv ua siv siv cov niag npab Maiv Xeeb ces zoo yam koj hais mas kuv siv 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 cov no ib zaug ces kuv siv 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 tas li ces muaj ib zaug kuv nim no mus xyuas niam tais kuv tsis nco qab nqa yom, tsis nco qab nqa ces koj paub tias kuv rov qab txog npab Maiv Xeeb mas meem txom tiag tiag, kuv mas ntshai rwg tsam ib ntsis tshwm sab nraud tsis muaj nim no ris tsho hloov mas kuv mas nyuaj nyuaj tiag kuv mas laj los txog tsev rawm los siv kuv khob xwb os, zoo zoo siv xwb os. Ib lub no ces koj mus niam tais yus mus xyuas neej tsa mus kev deb tsheej ob peb hnub los koj tsis kawg nqa hlo tib lub no ces koj txawm coj khaub ncaws 9 hnub 10 hnub los yeej tsis nco qab txhawj li os. Ho yog tias yus yuav npab Maiv Xeeb mas thaum ub mas yus yuav mas no yuav ib pob nkaus tsis txaus, yuav ob pob peb pob ces tsheej niag pob los nkaus taub hau nqa nrog yus mas. Ntawd mas me ib no yuav nqa tsis dawm kev kiag yom. Koj yuav xyuas niam tais koj yeej nqa hlo tib lub no ntsaus hnab ces mus tiag. Yog ntawd kuv yuav ob no coj mus siv sob. Tsis tsw tsog thiab ho ib yam koj hais zoo tiag ntawd los cas muab muab rau tsev tub thiab ces kuv nqa koj khob coj mus siv tso, mus siv thiab puas zoo siv cas. Zoo xwb mas koj siv koj nyiam xwb os. Lub khob no ces koj ntsaws kiag ces tsis mob plab thiab yeej tsis hnov tsw phem tsis hnov meem txom yus li, yus nyob yus npeeg thiab thaum yus tsis ntsaws ha. Kuv ces siv tas li tau ob xyoos no. No lub no ces koj tsuag hlo ib lwm rau ces yeej tsis tsw li os. Kuv niag thaub tsw tsw kuv twb muab rau nws tsuag es nws twb zoo ne. Ntawd mas. Ua ntawd mas ces kuv nqa mus siv sim mas nyob tuaj koj saib raug cas. Raug cas los kuv nqa nyiaj tuaj txog koj mam li muab kuv. Ib chim nim no tuaj ncaj no ces mam li nqa tuaj los tau kawg mas. Tsis zoo mus ntawd ces nqa coj pes siv seb puas zoo mus li ntawd, tsw raug ua koj niam. Ntawm no pem koj tuaj.